DSP aphan longle pek thekthe. DSP aphan longle pek thekthe. DSP go back. DSP go back. DSP go back. DSP go back. Go back. Pini nelitum ladak rat kachingrum, lake kopi apotsi rat kachingrum ma, lake nelitum la PSP, Pump Storage Project pu, labangso atengki kebiji pu, second reservoir ke abangke neli longle, Longhu Longki Teron asopo, Ren Teron alongle, ahidi alongle alongsi reservoir tengki kebiji pu alam do. La amatsi nelitum kadokave rat pen chenglok neli methang jongjung kachematha ta neli phu, neli phi adin nangdok khor pitekang la chot ta kali. Neli po pen nelitum banghini, neli po pahemerok pen labangso aphi neli po pen neli banghini, neli penang an ako pen la bihek ako pensi neli labangso adim sok kacho-e long adim. Laso alongle ahidi adong akhok alongsi nelitum alongle nangkaparlo labangso reservoir tengki nangkeselam piji pu abangke neli ning oilak. Athe nelitum aphan neli kopisi neli ning oilak pulo ma ladak compensation ta longle, ajat ta longle. Apotsi neli abangke halak batai isi vetve, batai hini vetve nelitum labangso kaprotest. La amatsi kethek kiding Karbi Anglong, Team Karbi Anglong CEM pen chenglok MLA, MP hoi aphan ta neli choningri bomlo. Sitame halabangso kachoningri neliphan thang angthek, neliphan nangpaklangkle, nelitum rat atum aphan inglong arlok, longku longdang, thepai thereng, teke ingnar, apok arum karjap atum aphan thang alam angthek ave. Methan kang-u anon rek ave. Apotsi non thot ta nelitum ington thekthe. Non ephrang kevangji kopi arni lone, komantu lone nelitum arnisi sose, nini sose nelitum ke labangso project dak pen iri retik ke kachesong la-an sose si neli kepangtangji, neli men Ren Teron, Longhu Longki Teron arong. Nanglitum rong ko-an lo to? Nelitum non dak rong kep ne rong koi ra phli ne do non pini. La non rong koi ra phli arat sitame nelitum laso atengsi chetong bomji, ansose armusi nelitum chetongjilang. Kevangjilang arni neli adin atarik chechinine sitame arnisi dharna ta dovekji, Salkol along sitame nelitum todam sar. Chiklo jon le do nangji ta dodetji, hopta kangthim le do nangji ta dodetji, la-an ajakong do nelitum rat kachesong ke. Lasi la-an jongsi nelitum aphan nangphri bomjilang, nangpasung bomjilang pulo tangte kacharipon, ilitum council kacharipon asongja atum, mate ilitum akethek kere, mate ilitum alongle phelang nangpachehemphudun abangphu atum sitame revenue a-EM pen chenglok, lapente la ilitum a-CEM pen chenglok, ilitum a-MP pen chenglok, ilitum a-MLA pen chenglok, kadokave kethe kiding atum aphan ta neli non thot ta choningri thu le thotlo. Si laso Longhu lapen Tortelangso mate hala Lokhi Pahar, haladak Lokhi Pahar abangke storage adim lo, haladak kapangsom kibui kepangpen adim lo, haladak pen lower tanki abangke neli longle alongsi purilo, lower tanki labangke neli longle, neli hidi alongsi kapuri. Neli pek thekthe. Amatsi neli kopiloma, neli phu arkleng ke dak henlo. Neli phi arkleng ta dak henlo. Nepo arkleng ta dak henlo. Neli pei arkleng ta dak henlo. Non neli ta dak thotsi nelitum ke kithi ta daksi kithi, emen kechevang ta daksi emen kechevang. Neli phu ta dak pensi kithi, neli phu ta daksi amen kevang. Non neli po ta dak pensi kithi, dak pensi amen kevang. Neli ta daksi neli thipo, dak pensi neli men chevangpo. Apotsi neli ke labangso ahidi pen chot kali, alongle kadokave ta nelitum a-area along ke pek ta pek thekthe, bi ta bi longle, dak pen terek vek nangpo pusi CEM sir akehai lapente MLA akehai lapente MP akehai atum aphan ta choningri le thotlo. Si neli lapu-an choningri jongsi eson ba, asapso bak nelitum aphan ardi pu ahormu nangpipedet apot, ako non jongsi non pini arni kachesong pen jongsi pini arni labangso kedo pen jongsi nangkroidun thekthe pulo tangte, nangchetondun thekthe, nanghon thekthe pulo tangte, ansose si nelitum ke chesong helang. Lasi ephrang kevangji sitame nelitum sodak pensi, ansose si nelitum chingrumji, ansose si nelitum chesongji, lapen kachesong ke nelitum ke iphi kit chiruirelo nelitum ke. Chiruire, chiruire. Kopi pusi iphi ke chirui poma, iphi ke chirui ke aron avelo, neli longle phelang pena. Lasi neli jongsi neli phi chirui ronglo pulo tangte, neli piso, neli so, neli hem, neli rit, angton, neli phu, neli phi ta aning nang-oilakpo. Neli tiri tiram ta aning nang-oilakji. Apotsi neli phi arkleng, neli phu arkleng, labang ke borvet si neli bivetji. Rimvetji, bivetji. Labangso pirthe rure tik, uve ingkoi noi, uve thomkep noi. Sitame neli labangso pirthe along pen ke chi-iri ta chi-iri thekthe, neli men kevangji ta ladak, nelitum kethi ta ladak, keklem ta ladak, kecho ta ladak, chotiki ta ladak, neli methang ahidi along ke pabilong, amatsi pabilongle kaprek a-district, kaprek a-state along papon-ik nangpo. Si nanglitum la media abutung atum aphan ta choningrilo je nanglitum lam neli pangdang pinoi, lapen ta la nelitum rat det kadokave neli mekar pen chenglok. Nelitum lapu kedo rong thom, rong phli, rong pho, rong throk, rong kep sose lapu alen ta kedo rong ingkoi ra phli arat kadokave aphan ta nanglitum a-media abutung aphansi choningri thule thotlo, nanglitum lam nangpangdak pidun ra, nangpangdang pidun ra, labangso kadokave kethe keding atum aphan pachinipo pusi choningrilo, kardom. Nangtum la media abutung atum aphan nelitum nangchopha pen nangtum dak vang thek apot nangtum aphan suri suri kardom pajirlo, kardom. Lapulo, pini ladak nelitum la pulo adim ta ho, tengne da titi, laso Chapong, Upper Chapong along nelitum nangtum aphan media along aphan nangphan nangkok athek lapulo. Non PSP, power store pune pene laso kebiji, laso project abang ke nelitum Lokhi Pahar, neli Lokhi Pahar gaonbura lo. Nelitum ke kachedondunji pu aphan abang ke aphi alam lo. Non kipu alangtum compensation nangpiji pu. Netum ke compensation apoisa le kenangji kali. Netum ke longle si kenangji. Longle si kenangji. Longle si kenangji. Jongsi laso project nang cancel pi thekthe pulote non ephrang pen ke majok a-party pu pelo non suli bom. Non ruling bom a-party sitame non ephrang pen ke netum Lokhi Pahar ahavar ke meeting ta vang longle, hadak arong ke nangcheklang ta nangcheklang longle. Netum nangplunglo. Jongsi laso longle jongsi nangchiji pulote. Ako laso longle jongsi nangpi thek, nang cancel pi thek, laso a-project jongsi nang cancel pi thek pote nangtum aphan ansose CM, EM pen chenglok, MP, MLA, la-an atum aphan ta netum kurvang thu pajirji. Sitame laso longle project jongsi, laso project jongsi nang cancel pi thekthe pote, pini neli Lokhi Pahar agaonbura si pulo, neli men Ramsing Ronghang. Lasi la pini pen ke jongsi laso cancel ji aphan nangtum nangning mathathe pulote, Lokhi Pahar ke nangtum aphan ke adim ave, nelitum arong pen ke. La-anlo mane. Jongsi ako kroikre pote nelitum chesong pangtuiji, la-anlo chesong pangtuiji, rong ingkoi ra phli arat netum nangthurpak si, CM EM ahem tame netum nangtetji. Nangtum rat, netum rat thurpet si CM EM ahem tame netum nangtetji. MLA ahem tame netum nangtetji. Netum nangchesongji. La-anlo pini an ke nelitum nening punglo, athe nelitum council along tame nelitum memorandum pidamlo. Ha ta non anta reply nangpipe. Ako netum media hoi pen tame netum ko-an alang nelitum aphan pachini-etlo sitame nelitum aphan non anta reply ave mati. Cancel ji aphan alangtum ave. Non anta forest si nangtoi bomlang. Ha konane ne kethe, konane ne amonit, ha China tong ho, ha konane ne amonit si non ta netum inglong methe nangtoi thap rat lang. Hadak arong aso ke inglong aso pu ma nanglangro pu mante nelitum aphan ke. Nelitum amonit kalima. Non alangtum, alanglitum MP MLA keman ta nelitum rong aso pensi alangtum keman mati di. Kalima. Lasi nanglitum ta chemathanoi, CM sir akehai, MLA akehai, ma MP akehai sitame nangtum ta mathanoi. O, inglong asor pusitame latum ta Karbi lo, latum ta monit lo, latum ta apok do, apiso aso do pura mathara. Laso project abang nang cancel piserak oi pini penap angbong. Jongsi pini penap angbong, jongsi nang cancel pi thekthe pulote nelitum ke rat det. Chesong rong ingkoi ra phli arat chesong si nelitum ke nangli hem tame vang nangkokpo. Nelitum ke. Laso alam nangpachini aphan ke nelitum ke. Nangtum ahem tame vang nangkokpo. Ako nelitum la-anchot kali. La-anchot ke isi nangpu nangthan chot lang. Sitame jongsi kroikre nangklem bor-idet pote nelitum ke hadak nangkeklem tame nelitum ke kopima hadak nangkangton ahormu nelitum nangphangno pilapi. Nelitum la-an lo mane. Upai masa ave. Nelitum erong vet le keklemji kali, rong 24. Inglong asor lok sing rong 24 hoi dolang. Lasi nelitum lahai cherap pak si nelitum la-an tame nelitum klem nangkokpo. Athe nelitum ta ne piso ne so do, ha ne phi ne phu pen nang abi pikang alongle. Nelitum non nalo dampo. Kali pote hala inglong along along si nangkejok pote alangtum hem nangpiji ma nangtum. Arleng kethe atum di. Latum na nangtum alongle ke nangchepekpelo. Nangchepekpelo lake. Anke nelitum ta konatlo dopo. Non ke nelitum ke anke bang akhai aphan keplung kali, nelitum aphan nangplung rong pote kopulo. Karbi Anglong along alongle jongsi nelitum Karbi atum chedo longle, ning hang aling choklem longle pote nelitum non ke nalo chodampo, dodampo. Non nelitum ha Bangalore Chennai lo ma chongdat dam nangji. Hadak lo ma piso eso pen kethi dam nangji adim. Oh. Lasi ladak ke laso project nang cancel setik ke nelitum kachesong ingtonte. Lapen kachesong ta pasikpo, pini pen ke karjap ta pasiklo. Pini pen ke karjap pasiklo, pini tarik 9. November tarik 9 pen nelitum karjap par kepangtanglo. Jongsi nang kroikre pulote nelitum kachesong la-an so si pangtui lang. Lasi CEM, EM, CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang, lapen MLA akehai Dorsing Ronghang, lapen MP Amarsing Tisso sir, latum aphan ta neli ahin pen choningri ke lapu henlo. Laso project abang totally nelitum aphan ke laso havar pen ke nang cancel pi nangpo, nangtum aphan ta nang cancel pidolo pote anso se kurvangthu nangpajir lang. La-an si neli lamthe ington-ikkoklo. Rat. Lapen pini kachetong mei hemphu akehai, lapen along along pen kevang alohi sarpo atum. Nelitum la PSP lapen hydro project pek thekthe pu alam, lapen Tuliram Ronghang sir ilitum a-CEM nangpu pirthimi kemang. Pirthimi kemang ke pi apotsi kemang ma, nelitum Torte Langso Longho aphansi nangmang. Lokhi Pahar la-ansi nangmang. Alang pong ka savet ta ho. Lapulo pulote Dorsing Ronghang mle hem le chedamtang ta chok mati. Alang mahang achimur alang do. Tame kali. Dak nelitum Lokhi Pahar Torte Langso alongsi teng. Lapulo pulo pulo tangte nelitum aphan eviction pu ke nangpunting ai neli. Thura damoi, kali pulo nangthat-et pu pura punoi. Lason thelaklak pulo pulo nelitum aphan MLA, MP itum leak peme pen alangliphan, nelitum leak peme, idung erai monit apot laphan ke iri chimun chethan unang pusi anuttin abangphu ta long live pu kehang dosi iri chejong dun sese. Non apor ke iri chimun chethandet pen aphi ichethok abang ethat rong. Lapulo pulote itum Karbi akhai ke jonogosti pisi dolang. Karbi akhai ke khaipi pusi pubom. Khaipi mate itum aphansi chethok sa bom pulo khaipi khaiso mandet pu. Lasi labangso longri, labangso ahavar, labangso adim, labangso ajakat, Longho punoi, Rongtukong punoi, Torte Langso punoi, Lokhi Pahar punoi, ladak pen abang ke madu ta tenglongle, lapen laso project terekre pulo tangte dak High Court chot kali, Supreme Court anta nelitum chedani, rat pen thurpaksi. Lasi laso aphuthak along abang ke nelitum ahin pen abang ke kroi thekthe lapen ako alanglitum Assam under, Assam ahavar, Karbi Anglong ta Assam, Mailu ta Karbi Anglong. Haladak le Kopili alangli enam ta chok ke. Girjeng le bikok ta Korkanthi alang vanlong ke. Torte Langso detlo ma anang long pen latum nangrok ni. Kerokji akam ave. Hadak ke ejeli lo lake vang thorthor pu. Pipe ta piang nilo. Mailu, Girjeng, Nutun Bojar, hala kopilo, Uttor Borbil. Lahelo bidamoi, hadak pen ke pirthimi kemang pu ke, latum ke pirthimi kemang abang ke thangnat ta kalilo. Torte Langso, Longho, Rongtukong, Langparpan. Laso pirthimi kosonsi laso ahavar a-Karbi atum aphan pathi thekji ma, kosonsi pareng-etji ma. Alangtum aphan chulikdun peme nonke, alangtum aphan niri chimun kethan ke aleve pinsi nonke ne chethok ikethat abisar si vanrong. Lasi Amarsing Ronghang punoi, Dorsing Ronghang punoi, Amarsing Tisso punoi, Dorsing Ronghang punoi, lapen Bidya Sing Engleng punoi, alang jong hele kuti kuti tangka do tame, alangtum tangka dolo, netum ke ante kechuji pilo, alangtum tong ron phrui phrui ma. Netum aphan erong re, netum rat atum abangke thang abela nempu hanjang chutikipo, lasi netum chochot dochot. La anta nangkelang un-e, laso adim lason ketengji, laso adim lason kebiji pu abangke neli ahin pen kroi un-e lapen rat ahin pen nelitum kroi un-e. Lasi netum ke laso project ke pini pen abang bong. La ilitum Ador Sing Ronghang, Omor Sing, lapen Bidya Sing Engleng. Latum hadak hydro project company pen atangka van tame chevoi damnoi, lapen itum laso ahavar ke netum nangpekpi. Lasi sarpi sarpo atum an aphan tame la-ansi neli lam ingtonkoklo. Pen apoisa chevoi dam-ik nangpo, lapen netum ahavar abang nangpajok nangpo hydro project teng lama si tenglongle. Lake neli men Dimapur Ingti, Tortelangso agaonbura. Bang ningje lethot lethotlo laso alam ke. Nelitum dak jongsi tengdet bidet pote, konatlo nelitum dodampo ke? Konatlo kedopo? Ako nelitum inglong aso apot, inglong asor apot. Dak Pulong ho punoi, lapu Tortelangso punoi, gote punoi, ladak inglong asor ke konatlo nelitum ikatpo, konatlo kedopo, aso ahormu nangbikok pote. Ke nelitum ke la inglong si chutiki chutiki lapu choklembomsi lahai pensi chorengbom. La jongsi nangbikok pote kosonlo nelitum kerengpo? Ke nelitum ke ladak pen ke dak amat ke bi ta bilonglelo. Ako ladak pensi nelitum ke inglong pensi chorengchot chochot. La menpo punoi, sok akhiti punoi, lahai punoi, lahai jongsi klemlongle pote nelitum kechi ta kechilo. Ako rat pen pusita chilap si man nangkokpo, lale nangbikok pote. Laso ahormu ke akethe keding atum sita neli lamthe kaningje thekthedar apot. Akethe keding atum sita choningrilo, bi nangbibedet sa kemelo laso apot ke. Bilonglelo. Bilonglelo laso apot ke. Lasi alamthe ke neli lamthe ke la-ansi kangton-iklo. Dak Longho ahavar si solar project nangbiji puke bilongle, nelitum ke kroikre chedon thekthe. Nelitum ke ha phisar phusar pen ko-an ne ladak kedo eso esu pen. Nelitum ke atheng alang alo ahan non alanglitum nangbikok pulote konatsi kedo thek alang kedam hai lang. Bang aso si nangbipo. Dak ke bilongle, bilongle nelitum ke kroi masi kroikre kroi thekthe. Alanglitum bibedet sa keme nelitum choningri thulo, bi thekthelo. Ladak ke nanglitum bilongle. Choklo neli ke la-ansi chun. Dak Upper Chapong Khatot along pini isi nelitum kachesong a-meeting, kachesong a-meeting biklo, lasi dak Longho, Rongtara, Borlangso, Rongtukong, Madak, Tortelangso, Lokhi Pahar, Jilangso, Masirkaring, Tiarong putame, Ronghang arong tame la sa anglong arlok alongsi isi solar project nangbiji pu, lasi nelitum ke laso angbong ke bilongle, angko chedondun thekthe pu. Lasi nelitum aphan isi nangkebai do. Non amat ke nanglitum kopilo, nempo ta tiki long, sok ta tiki long pusi nelitum aphan nangkebai. Ke non project lang atengji kebi ke dak nelitum plo arit aling alongsi non amat ke teng-ikpo. Alang dak, anke alang angkro dak elong Terang hem arit aling along bikpo. Elong ke ha Tortelangso ahin si lang angkro bikpo. Anke penang het si arobor ta nelitum ke-e angse lang ke lahai robor ke nelitum akejoi joi cho-e-ik nakpo. Lasi alanglitum MLA Dorsing Ronghang punoi ma, Tuliram Ronghang punoi, Umor Tisso punoi, Bidya Sing Engleng punoi, tame alanglitum abang ladak solar project nangbibedet si akeme, anke nelitum, lasi nelitum abang ke ladak bibedet te akeme pa-an si pu-iklo. Anta amesen a-project pulote nelitum ahin ke laso project nanglele. Kehingno a-project si nelitum la inglong arlok along ke nangpale-iklo. Lasi nelitum abang ke laso solar project abang ke bi thekthe. Lasi bi masi bi longle, nelitum abang kroi-ik thekthe. Laso abang pen ke nelitum aphan nangbai-iklo. Pilo ladak le nangbilo pulote nanglitum isi development ta ake kejoi longdunji pu ta nangpulo, dak amarsi bojar ta dopo pu ta nangbai-iklo, dak amarsi saguri baguri le hang ta dopo. Amat ke nanglitum Diphu Council dam nangne pu ta nangbai-iklo. Amat saguri le nangsopo ason, second year portion ta dak le saguri hangphe noi, bhara chepakon nangnelo pu ta nangpulo. Pulo pulote nelitum so-arlo atum abang ke rongsoso, Borlangso punoi, Rongtukong punoi, Longho punoi, Rongtara punoi, nelitum ke adon le kedo do eli. La Rongphli pensi nelitum ke don 36 ne si doji, mate don 35 tong doji ne. Lasi pu la Lokhi Pahar, Dortelangso, Dhorjan, ma nelitum Longho, Rongtukong putame nelitum abang ke chak-ik thekthe, la solar project pu abang ke nelitum ke kroidun-ik thekthe. Ako jongsi la nangbikoklo pute mo pen sar kepu ason ha konane ne a Bihar pen a Gurja, a Bengali, a Bongali atum si nangbikpo. Lasi nangbikdet pen pulote nelitum ke so-arloso atum ke isi akesung ta phu-ikpo. Ante ladak jongsi la nangbikoklo pulote isi arloso atum aphan, inut arloso aphan emek langno, no langno klemdet pen pulote arleng ethe chechak un ma, arleng ethe aris chechak un-e, aris chechak un-e jok ke hala arleng ethe apiso dak nang arjap dun-ik lunji ma, arjap-ik-e. Lasi nelitum abang ke, lasi abang ke bi-ik thekthe. Asen ke son lon ke lasi project nangbikoklo pulote nelitum ke ko-anlo ne kedo kethak kesungji. Non ke kedo kedam ta nelitum tebok muchot an helo doide. Inutvet vang ahut ta doji, banghini vang ahut ta doji. Lasi nelitum abang ke chak masi chak thekthe. Ako neli ke, pini neli ke, nam kaningje neli nengdo ke. Project nangbi thekthe, bilongle, bilongle, neli ahin pen ke bilongle, bilongle, neli nengdopik, lasi nanglitum media petung atum ahin pen ta nangchiningrilo, nanglitum aphan sodak pen la nangpangdak-ik neli ahin pen ke nangchoro-ik parji, lasi ako nelitum ahin ke procession tame dam-ik nangji te dam-ikji. Dak procession tame dam nangji te nelitum ke dam-ikji. Ako arleng ethe atum tame nelitum along ke camping vang longle, mei meeting ta nangdo longle. Ako non ke nelitum aphan ke kopilo, la mo pen kipu aniklo, eri chimun ta chingthan nanglang. Anke ichi ini chithok ta nangthat-ik lang. Lasi aphi ta kelang ako arleng ethe aphan ke Dorsing Ronghang aphan punoi. Hen-o bangtuk ason, miso si-i le bor pete thethe pu ason thakthak. Dorsing Ronghang aphan ta nelitum bor tak pensi pahai-iklo. Lasi pahaidet pen aphi nelitum aphan nanglang ma, nanglangle, nanglangle jokse non ke. Aphi ong nang cancel ong. Bang akhei aphan ke kanghon, Karbi Karbak aphan ke non abang ke pechitir lubra kat noi pusi nangpu-iklo. Lasi nelitum ke konatlo, neliso, nelisu, ma nelisomar pen konatsi nelitum ke kat athai dolang, konatsi kedodam athai dolang. Nelitum ke ave-iklo. Lasi nanglitum media petung atum ahin pen ta sodak pen alam nangpangdak-ik noi. Lasi neli ke lam ethan ta la-an thek-e, la-ansi neli lamthe ington-ikkoklo, kardom. Non hedi neli Langparpan agaonbura abong si pu, arat aso si pulo. Tame dak PSP pu aphuthak ke la rong 26 ang adim ke nangbilongle. Dorsing Ronghang punoi, Amarsing Tisso punoi, Tuliram Ronghang punoi, majok kethe keding ta nangbilongle dak ke, lahai akam ke. Alangtum jopadap an nangchethonji ma, an ma nangthonji ma dak. Jopadap nangthonji kan ta. Ha? Nangthonji ma alangtum. Nangthon nei. Jopadap netum churi chot ansi netum kai masi ke chicho. Netum ne jakong ansi kechecho. Alangtum jotpa dap tangka poisa nangchothon plak. Lahai unji ma arnivang ma. Daily unji ma. La-an jongsi un pote. Netum ke risk nangchechari. Un-e ke alangtum. Ahimot do ma. Ha? Alakh akror jotpa dap arnivang. Pini ke penap nangthon. Penap ke penap dik ke nangthon. Unji ma la-an. Un-e di. Un-e ke ante. Pilo ante alangtum lahai lahai scheme. Karbi Anglong dan ante alangtum bineng ke. Ha? Chetherak re ma lahai arleng hetu. Therak re ma. Therak re ma lahai tu. Chetherak re me. Ko-an pen e alangtum aphan apok the. Kepathe ke, komat atum si pathero. Rat atum si pathepo. Ha? Rat si pathe ke di. Ante, pilo alangtum lahai scheme Karbi Anglong det ma kevan ni. Jagat jagat ponoi. Belek belek jagat ponoi. Pilo alangtum Karbi Anglong det tong kevan nangpo ma lahai. Lasi latum chokche arleng the pu jat atum jati an chokche. Karbi Anglong arleng the atum chokche. Lason kali kematha. Lason matha chokche. Lasi matha pame kan yang Karbi arleng the atum. La emethang jagat pote, emethang Karbi aphansi chelang pon nai, chechari pon nai. Non alangtum kopilo, bang khai bangsi, apota piji, ason ason document piji. Anke lahai tong Karbi kachinghon pulo ma lahai tu, ha? Karbi kachinghon ma la, Karbi kachinghon angthek ma. Khai kachinghon, longri kachinghon, longpat chinghon ma, ha? Bangso aphansi chinghon chotji ke ante. Non konat ajaga ne ho bangso Karbi aphan nangpathi. Ante lahai na alangtum chetherak re ma. Emena hem hongkup alongsi ephansi nangpathi lang. Ili si kepathi ma bangsi nangpathi na hala. Ha? Chetherak re ma lahai atum Karbi arleng the atum. Apo ma dani lam e. Kejut lo.